Tapi Nur, mau belanja Mama mana Nur mau nih? belanja bulanan. Ya Tapi ikut Nur. janji, nanti kalau sama-sama jangan minta jajanan yang bikin kamu batuk. Apa lu mah? Jadi jajan nggak bikin batuk? Nur, kamu di situ dulu ya. Pilih jajanan yang nggak bikin batuk. Oke Yang nggak Nur. bikin batuk. Mau Iya beli Nur. gorengan. Iya, pilih Nur. Cari jajanan Yang yang nggak nggak bikin bikin batuk. batuk. Apa Nur? Ini aku suka. Oh iya. Ma, Nur mau yang ini ya. Kan tadi dibilang jangan beli jajanan yang bikin batuk. Iya. Ini sih tadi pagi udah beli permen. Iya Ma. Ini Iya. permennya beda. Ih, permennya itu bagus-bagus. Please Ma. Oh, Nur suka banget sama permen itu. Oke, terima kasih Ma. Mau, wow, kejutannya bagus. Iyalah, kan pasarnya sama emak, duitnya banyak emak. Oke. Banget ada si Nur belanja. Asik.